Kembote kokanda de Congo maluli nanga Kembote kieno yai itangu tu bani kange tangu kokanda nzevo kuatwa landa nge mambo iboba nge mono landa kavena idiambu de sivikovo mambo ibobe mono mambo makinzenza apangizeto matwala lute kubata tulendemo kansi diambu ikulu tele unubo zombo ditele tsunga zombo ditele tsunga makeleka ewo hata kele monavo ekifumu kiao nafwa ekifumu ele yao ambutavo ekifumu tumbwa ekinganga semo ewa eno kifumu sekieno ewa kifumu twa songa kuna bata liengani ewa eno kalulu dizako bo ezombo dieto etu tuvuidi zombo tubange kizowa tangu tubenge kizowa eto eno kaluvuidi zombo go lubakidi zombo luizidi nkisimieno luizidi mabanga beno mambi kunangalutuka kasi ka 40 eno ko 40 lukezo uva kolunata wizidi kulunata kuna tieto eto ewa eto pe mazowa watu kele mona bueno mukuna po bilu nangi lukezo ba ewa tu diaka apangizeto tunwe ne kindu tubaki de lusasu lobata lutusadise eno tuzivutuke kubata loka kubata beni fikulu bani ka kifumu lufiti kutwa etokolo lufiti kutwa katula etukutu dinanga bo esibata katubobili akako lufiti nate ambeni lufiti kwa kotisa mulu yalo mukona yiru ninanga mukona foini nanga mutala luni nanga engindu zenu mukona yiga luni nange enzimu fadiyange ngwenu mazoma atu mbwaze mfuta lukele banze lavo ekifumu kieno lumbulufua luele ekifumu kalukwende ekifumu ko sise lusise ki ekifumu ewao mukona babili nange nzila lotina luenda kwe ezo nzimbu liko igia lunate nzimbu mbwaze ngwenu mazoma atu akonde chi lukondele ntoto eto tuinanga bo ntima mimbote tuka efumu yezo kuma mfumu yezo musibata mwana ne Kongo fumu yezo eto esine Kongo fumu nzambe kutubange eto yandi fumu eto tutukidie Petelo tutukidie Yakobo awukulu lukwanga lutanga mu Bible tutukao ana ne Kongo dio zombo lumona dio zombo tuvuide zombo mbwaze ngweno iguluka amabuki pinga voka mumwana ko muntekele wa musibata bakile kifumu zodi mutu abele kifumu mkoda utinange yana yapangi salanga zao kumoni yaketu ka lutiko muna meso maku mazoma na aku mkona baigena mkona pinyena ngambuta koso diambu yetangwani ekifumu kakienoko fumu nzambi bani ka kifumu
nambani ka kifumu fite tale kanda ewange kifumu bakite kizoba kyako bene ko ana enafingi yatu ngediaka akete wangani mkona wuti nangeyana yakete wangani ngekele banza bo wakele fumu mkona bangi nangi mambi etuka tukele mo monako to mona kweto to buise ntima to buise mbundu mkona kangi tuli nange ntima watangu ifuene mkona babi unanga bo uti na ikanda diako fadiange kwako mbwangu wako mbwa mfuta uti na wenda kwe ngeye wende kwe kubaika ko yengeye yekanda diaku vengi mambi ngeye epangya kutuke yandi umbondele savimbi esavimbi musibata bisikini mindiono ikanda dia ukulu kakala kwa longa bo entoto katekanga ntoto ko baonga ya ukulu kasi ntoto kaiteko wako wange ugutuka entimambi ngindu munzimbu emazoma kanda diaku ngindu munzimbu maukulu mambi mabanga mene kafoti yako kulukezo vidi bake esi anane Kongo vidi kwa nata kuna Santome baki dia kaka wele kwa siya kuna kabinda muboloko ankaka ile bangi le boloko kuna Santome iwa wunu na butuka kuzombo mazoma ma Santome mazoma Kapveriano ye mazoma makatange afidi fulu ke kuzombo eunu zombo ditele tsunga tata malumona enjona wizidi musibata kuna lobitu kaka butukile yani kukasasu kile yani na analeta kumpuni na mambo bo zairesi bo kingandi malutadi di musibata wasalu atikiri bange esalu woba kele mona bo akwatekele zombo entoto kaitekwa aokulu siapa kitu kimatutu ya itangu enatimu ni maulu avakota kasi kabila ni kenimbo enisi mukielo keli nanga mupingila keli nanga nalukwa kote muulu lunatape yuma idimo muulu nalukote muulu moko ye moko malu ye malu lusiri sise luku kumbazi enisi bambazi keni nanga mupingila keni nanga tangulu fwenza lekoko tangulu baika lula babe luku itangulu diuga yani pange tezwa vo ya ilu mutuka baikiko mutuka diati nkwenu maukulu mna mogo mali stop Leonardo nzolugonda mugolina Jidas Kenga getia mugolina zombo ditele tsunga tumkuna bami na ngatina kwelu kuenda lukibangire gele mambi wangu topuni na mama mala malaubo nanika banga mambiko akukamba bo na banga kifumu pute banga mambi fiti gute yana yaketu apangi zako fiti gute yana batari ya ukulu inkisu bundenge nkisu bundenge wena gute yana yapangi zako yaketu apangi zako fadiange ngwako mbwangu wako kakeli kukamba kopo dio bata enangi ambala bwili dio bata kakeli kukamba ko
wele gutile kunkaka yenketu katuze kukakatuka wabakili mwana le sili bantu ala kena yinzimbu babayiga tumoni diaka vonzimbu katuvutula zoko eyandipe makamona mbote kuti zisala muna nzimbu zemindele kansi yendu kaluzinga paz nana voka na sowe ngindu kansi muna ngindu za meno fide kote mudu eno ku atu mbilu linanga luvondele atu enzala ana mugana fueni nanga konde kinkisi eno mugana swegelu nangi nzimbu mivi mingweno mbuazi ngweno fa konvre ngweno mbuazi mbi kise kutuvo nani vakuluna tokuna pata dieto eno pewa mbuta zeto lwendi longo ki tokala kulukamba vo waluto nati ambeni embeni kakusisa mpambu patako lumwene mwe eno kero pingi nabo lo dietete ndungu bosi lombe mazi lumwene mwe wao atu wafuidi mukuna dili tuli nanga muloma tuli nange lusadisu ewo waburi baki nzimbu mutala inanga museva ina enzambi nkwalu zolo ewu sadisi mutu luwizi enjona mutu luwizi di nzola kenanga yao katozo zola bo kavange salu manu santos umlanda winanga manu masivi mavero kikonga mulanda winanga irmão chora epanya mapaka Emmanuel mulanda winanga kito finga mutu komuno longi kwani ito bani kemuno apangi zama itwa bambu lembundu nabani kaluzingu lwako nwani ne apasha bora mulanda winange loto malanda nanwani ne bata nanwani le lusasu lo bata kuleni bangi mambiko bo embeni kakota kwane mama mafuta madelene mulanda wina Jean Pierre Taolaka lweni landi Edidi Lumbaka apasha bora ma Gabriel Maye mulanda wina lunwani netsi luneti dia kambeni luwe gienzimbu kele mona bo ekifumu kieno kakieno ko ezombo di vidia fumu Leonardo Nzoluvonda mulanda wina ezombo kadia uko eto tu vidi ezombo eto tu vidi ezombo voma luvunu na babilu lukezo lungivula eto katulomba lusasu lo ezombo eto ana ne Kongo yesedi eto ne Kongo mazoma atu ngetuka kuna Santome nge mutu muboloko nga wiza izoba di sedi yako mwene pwasila mwene ulidi nzimbu kuzele bwana yapangi za kuko mkwena utimina ngeyane yapangi salanga zao yaketo wao fadiyange ngwako fakonvore ngwako zoba di mutu wao mwene mwe munzo fuile ngeye na fuile munzo ezifetete afite kutafune munzo wako ngeye kule nisa ziyama ko aboka kandadi yako afa kwa siemu katikoko enda nuke tswidi nditu wako ngeye fadiyange ngwako zoba di mutu Tony la kulevuka komo mama madame Gabriel Maye komo ni dimbiko mwana mama eteka sala komo ni dimbiko doki ngati to kuphanike mono mama Gabi kuna Strasbourg doki nganji mama Tony Laku Jean Pierre Taolaka nganji fuamine mono mutu lulevuka lutomasala
Lumingo Lombote. Ciao.